Khristu in ah muak in ah hunpi hong pah ding hi hang. Halleluiah. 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 Ka zak khial ahih kei leh khatvei siamangte, siamang suan hong ciah in ah, Lanmadaw hun zang in ah, Sia Tuan Nong in ah chairman sem in, Haicin pau tawh. Siamang in thu gen in ah, Teidang pau tawh gen tak ciangin ah, Sia Suan in ah tawpna thungetna hong nei in ah, Topa Pasian aw, tuni ka kikhopna uh pen khat veivei ciangin Haicin ka tung uh a, khat veivei ciangin Mualbem ka tung ve uh a. In ah, Siapa in thu a nget mah bangin ah, tuni kikhopna pen khat veivei ciangin ah Selbung tung a, khat veivei ciangin ah Kansau lam tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tuni in ah, nute ni, Sia Mung Tawng in ah nuam tak khat in ah hong zatpih khit tak ciangin ah, ka thugen ding a dang khat tawh kong kuan hi napi in ah, hih lai mun kong tun ciangin ah Topa Kha Siangtho in ah hong laihsak zo in ah, i thulu mah, nute zahtak nading tuni in ah tua kammal gen nuam hi hang. Nu zahtak un ci lian pen Lai Siangtho ah nam lo in pa tawh na hi hamtang ahih manin ah ko pasalte hampha kisa ung. Tua ahih manin ah nute in Jesu a pahtawi ding numeite in ah ko khat vei ka dian uh ciangin ah numeite a tawm pen thum vei a dian kul hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih singlamteh tungah a sih ma-in ah numeite pen mi taktak in ah kisim zo pha lo hi. Bang, mi taktak in ah kisim zo pha lo in ah, sangsiapa khat bangin ah sangnaupangte, tanglangte kiang bang dong hiam cih leh, ganhing khempeuh lakah bang pil pen a cih leh khat dingto in ah, numeite a cih leh man ci tu ci lai hi ci. Tua hi in ah i Topa Jesu singlamteh tungah hong sih masa in ah numeite pen Judah mite nakpi takin ah neu et ahih manin ah, nu lian a malin ah a tanggenna hong lo in ah pa tawh na gawm pahpah. Ahi hangin ah Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih ciangin ah tua Jesu Khazih i hoihna hangin ah pasalte i kisaktheihna, pasal itna, kiphatsakna, vangliatna khempeuh Jesu in a vekpi in ah lakhia in ah leitung mi khempeuh a vekpi in a nu hong suaksak hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah aman a pasal lamtah huan khempeuh a vekpi in la in ah, keimah in ah mopa ka hi a, no pawlpite pen monu mote na hi uh hi ci ahih manin ah numei a suak lo peuhmah vangam tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen amah pasal ahih manin ah aman a mo dingin ah numei bek a la ding hi ta hi. Tua ahih manin ah kipasalsak a zite thusim lohna, nute thusim lohnate pen vantung gam tawh i kigamlatna ahih manin tu in ah a kisimmawh zawsang ding om lo in ah, tu in ah Judah mi om nawn lo, Gentile mi om lo, Greek mi om lo in ah, numei om nawn lo in, pasal om tuan lo in ah, Jesu Khazih hangin ah mi khempeuh in a kibangin gupna ngah hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah nungak mel hoih liklik khat in na mai-ah thu gen ding hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa hangin ah lungdam huai mahmah. Topa in ah i gam ah crusade hong bawlsak pen, mun zaval ah Topa in ah crusade hong zosak khin in ah, tua sungah crusade sungah khitui a luang i gam a dingah a kapte ka et tak ciangin ah a tamzaw pen nute na hi hi. Tua manin ah hih nute pen nakpi takin ah thupi in ah, ei pianna nute khit tak leh i gam in ah nu i neih khakna hangin ah tate pen pa i lunghimawhna zah nih a tawm pen in ah nute in lunghimawh in ah, ko pate pen tate a vak le zong phamawh lo, ko zong vak ding hi lel a, tun hak le phamawh lo, ko zong tung hak ding hi lel in ah phamawh lo hi. Ahi hangin ah nu in pen pa a, sorry, nu in ah pen tate a tun kik masiah in ah an kam lim lo in ah zong ihmu thei lo hi. Tua ahih manin ah tate in ah gupna a ngah nading ahi zongin ah, tate a hoih nadingin ah a vei a it pahnih pen nupite hi in ah, tua ahih manin ah ei Zomite zong Topa hehpihna in ah hih nute i neih khak manin ah nakpi takin ah hampha hang. Topa in minthanna ngah ta hen. A taktakin ci leng zong i numei teng om kei leh amau a lam a dian a Topa pahtawi ciangin ah, a Lai Siangtho a theih loh man uh a lam a diang a tel lo bangin i ngaihsut pah hang. Ei pasal teng bek kikhawm leng i meeting i bawlte zong kitawng pahpah hi tak ciangin ah kitawngsa khawngin kikhen thei ding hi hang. Tua ahih manin ah i numei teng man Topa hong pahtawi a, a mai hong lam a, Pasian a pahtawi ciangin ah tua hi in ah i biakna pumpi zong hong limsak, hong nuamsak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah nute ka pahtawi ding pen zum lo hi. Nungakte pahtawi ding leng bel kitangvalsak hong kici kha leh ka zi kiangah kihek kha leh a lauhuai hi in ah, ahi hangin ah nute pahtawina pen nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Angtang ing, bang hang hiam cih leh, tuni a ka thugen ding zong nute zahtakna hang a hampha. Tua nute thu ka gen ding tak ciangin ah teek le mo kikal ah zong ka gen loh phamawh ahih manin ah tuni in ah nute zahtakna le i gam, Khazih gam hong suah mengmeng nading, i Kawlgam bup hong khanlawh nadingin ah innkuan nuam panin ah nute itna zahtakna pan hong kipan ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua manin kei zong zu ne ne kim lai khat hih bangin ah Pasian thugen ka suah theih nadingin ah a bulpi pen nute khitui pan mah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni ciang dong mah zong lawhcing a kam theih nadingin ah Sia Mung Tawng in ah din ah pulak mah bangin ah, gamdang ah Topa hoihna ka pulak theih nadingin ah kei pilna kei siamna hi lo in ah nute mit pan a luang khituite hang mah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tuni in ah Topa hangin ah lawhcinna i ngahna pen hih lai hong kikhawm i nute khempeuh a hang ahih manin ah amaute khempeuh tuni in ah Jesu min tawh zahtakna ka pia hi. Topa in thupha piak ta hen. Ahih leh tuni in ah Efesa lian 6 a neu 2-na i sim ciangin ah, na nu le na pa zahtak lecin khapna tawh kizui pah a, leitungah nuamsa in na khan a sawt ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Na nu le na pa zahtak lecin a Lai Siangtho mahmah in ah khap khat hong nei pah ci hi ve. Khap khat hong nei pah lianin zahtak lecin bangci pian ding na hiam cih leh leitungah nuamsa in ah na khan sawt ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua mah bangin ah nung nipi sawn a ka gen mah bangin ah khansauna na lak nop leh nu le pate tung pan na lak ding hi. A diakdiakin ah tuni in ah nute khempeuh i zahtakna tungtawn pan i gam hong nosuak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua leh i kim a mah hi. Vaite ahi zongin ah, Kawlte ahi zongin, Sen namte sungah ahi zongin ah, amau nakpi takin ah hau in ah leitungah nuamsa mahmah in ah, ei Khristiante sang nangawnin tu laitakin ah ei Kawlgam a dingin ah hau zaw uh hi. Tua pen bangin hausak hiam cih leh dawi in hausak hi lo in ah, lei vantungah ci lo in ah, na nu na pa zahtak lecin leitungah na khan sawtin nuamsa ni teh Pasian in ci mawk ahih manin ah, amau a nu le a pa uh zahtak lua mahmah ahih manin ah, vantungah i Pa Pasian mahmah in ah amau a dingin ah lei thupha a pia hi. Vantung gam pen Jesu a san kei leh tung lo ding uh a, ahi hangin ah leitungah a kingah ding thupha, nu le pa pan a a kila ding thupha Topa in a ciamsa pen amau limtakin zang ahih manin ah Khristian hi lo napi in ah thupha a ngah uh hi. Tua ahih manin ah ei Khristian Abraham thupha a ngah laite in nu le pa zahtak lai sawnsawn leng i kim i kiang a te sang hau zaw, pil zaw, siam zaw in ah thupha a ngah zaw lai ding hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Ahih leh kei bang pen nute thu kong gen tak ding tak ciangin ah nu nei nawn lo mawk ka hih manin ah piangthak mahmah lo hi leng kong kah pelpulh kul ding hi. Ahi hangin ah i kap man dihdih kei ding a, i nai zong cing bek ta ahih manin ah, kei ka nu in ah ka neu lai in hong sihsan in ah ka nu pen thei manin ah nu khoina zong tawmkhat thei man ing, ahi hangin ah tampi tak ngah man lo hi. Ka nu hong si in ah ka nu sih khit ciangin ah, khatvei ka ci hong na pha mahmah in ah kei guak ka inn uah om hi. sun tak ciangin ah ka cisa lua ahih man tawlkhat khuaphawk lo in ah lumna tungah om in ah, ka khanlawh ciangin ah ka dangtak lua mahmah in ah tui duh lua mahmah hi. Tua tui ka duh luat mahmah tak ciangin ah inn sungah hong suah ding ka nu lam nawn lo ahih man ah kei le kei tho in ah tui suak dingin ah lumna tung pan ka thawh ciangin ah kei pen gim lua ka hih man ah, lumna pan ka paikhiat teh leilakah tuk in ah tua ban tho zo nawn lo hi. Tua ka tukna khua phawk lai ka hih man ah ka khitui luang in ah kap hi. Bang hang hiam cih leh, aw, nu a kici a nei lai hi leng, tui duh lua kei pusuak a ka paikhiat ma in ah, ka tui duh ka pulak ma in ah, na dang a tak hiam ka ta aw hong ci ding hi cih pen ka lungsim ah ka phawk hi. Tua manin ah kei nu a nei lo pan ah nu ii a kisapna tampi tak haksatna na thuak tuni in ah hong gen khin zo lo ding ka hih manin ah, hih lai-ah a om nu a nei lai kha khempeuh te in ah nu a dam sungin ah na bawlsiam zahzah kisik lo ding hi teh cih pen tuni nute ni ahih manin ah tua thu gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. I gam a nop theih lohna, Late 133 i sim tak ciangin ah mite sanggam bangah a tutkhopna munah Topa'n ah nuntak tawntungna thupha tua munah pia ci pan ahih manin ah, sanggam bangah tutkhop theihna kilemna a om lohna inn sungah pen Topa thupha hong pai lo na hi pah mawk hi. Tua manin ah innkuante nuam lo thei lua ahih manin ah, innkuan sungah vandaitui hong tu lo ahih manin ah, ahih kei leh i nu le i pa khasia lua ahih manin ah innkuan sungah haksatna om hi thei hi. Ka crusade bawlna ka zinpa khat pen a unau dangte pen tuahsia in ah, tu in ah amah a nau zaw teng bang zong si khin ta hi. Tua ciang a inn sungah a dawi hai cih mah, a poi cih mah om hamtang phadiak hi. Ahi in ah amau innkuan in ah nakpi takin ah thupha a ngah tak ciangin ah tua thu pen khatvei dong kha hi. Aman hong bangci gen hiam cih leh, ka pa a sih kuan in ah ka zi in pen a duh theih bangbang maw ahi zongin ah niangtui zong puak in ah, ka pa i nek theih bangbang ko inntuan hi napi in ah ka pa pen aman limtakin ah khoi hi. Tua ciang ah ka pa a laitah ding tak ciangin ah ka lung hong kimsak na hih manin ah na sanggamte tawh kibang lo ding hi teh, nang pen na khan sungin ah thupha na ngah ding hi, ci-in ah ka zi tungah ka pa'n a laitah laitakin ah tua kampau hi ci. Tua mah bangin ah a innkuan uh i et tak ciangin ah amau pen a hampha phadiakte innkuan mah suak takpi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ei zong nu le pa kiang pan a pai thupha a ngah tek dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A mun hong gen dah ning in ah, teek a simmawh ngiat numei ni. Monu khat neu silsel zen in ah a khauh mahmah khat om hi. Numeite zong a neu silsel le baih tuan lo hi. A nu in a teeknu simmawh lua mahmah ahih teh a tate zong simmawh to pah hi. Tua pen a teeknu nak simmawh lua mahmah, amah teek lua ta hi napi in ah puan sawpsak, tui khaisak in ah, tua bangin ah hi in ah amah la teek mahmah ta, a kawng kul ta hi. Tua mah a teeknu pen bangzah dong simmawh hiam cih leh, an a nek ciangun zong sam khol lo, zong pia khol lo, tua bangin ah koih in ah, zingsang khat pen amau nu ta tengin ah an ne uh. An a nek uh teh a pi uh pen huah khuam phungah kingai in ah tu. A pi samse lo in amaute an nene in a man uh tak ciangin ah, a tanute khat va pai in a pi kiangah, "Thadah nu, a baihsa kilui nangawn ne nuam lo ne in," ci-in ah a pi a va lawh leh lokpai ahi. A pi pen zan a na si khin, bang hun a si hiam cih kithei lo. A sisa tua khuam phungah a kingaih pen sauveipi na hi ta ahih ciangin amah a si na hi mawk in ah, a va lawh leh tuk in ah tuate a sih lam kithei pan hi. Tua mah bang ngei in ah, a tua kum a bei ma lian in ah amah zong zan in ah a innkuan un ah a lup laitak un zingsang khuavak teh a pasal tho, a tate tho, amah tho thei lo ahih manin ah a lupna tung a ki-et tak teh amah zong a si hun kithei lo mah in ah, a kum bei mah in ah, a sisa mah in ah kilakhia hi. Tua pen ka mit tawh ka mu hi, tangthu hi lo hi. Magazine ka sim zong gen hi lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, i tapidaw nuntakna ah a thupi taktakin bang hiam cih leh, i Topa Jesu in zong a mit tawh a muh theih a unau a it lo pan a muh loh Pasian pen bangci it mawk ding hiam? Tua mah bangin ah i muh theih ahi i nu le i pa mahmah i zahtak phot lohpi in ah lei-a pa zahtak lo pan bang hang vana pa zahtak mawk ding hiam ci hong hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thupha i ngah theih nadingin ah innkuan sungah i monu ahi zongin ah i teeknu ahi zongin ah khat le khat kihuai siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahih leh tuni in ah mote tungah Jesu min tawh thum nuam hi. Numeite pen amah a haksa mahmah khat hi. Amau zong va mawhsak pah ding hi lo hi. Ei unau ki-it hang i cih mawk pen i nu kibang i pa kibang hi in ah laigui kizom i mawk manin ah i ki-it ding mah hi in ah tua pen a lamdang hi pha lo hi. I zite leuleu ciangin ah hih khangah sumbuka vante i deih dan tawh kibangin ah ko bang unau pasal sagih pha in ah tua hi in ah, sumbuk ka pai uhte pen deih ciat khat lei in ah nang bang hang a gial lei na hiam kicih theih zong om lo mawk a, aman a deih hi mawk in ah tua mah bangin ah i unau in ah pel ciat in ah hoih i sakna lam ciat a i lak tek hi mawk in ah i zite pen kinak tanau lo mawk a, i va taktakin ci le. I unau a hoih i sak ciat khat i lak hi in tua pen i nu tawh i gawm khop ek hi in ah tua teng pen amah a leitung lamah ci leng kinak tanau lo lo mahmah mawk ahih tak ciangin ah tua teng i kilem nading pen pasalte tungah nakpi takin ah kisam. Ko nu le pa nei nawn lo ka hih tek ciangin ah ka lawmnu tawh ka kiten in ah bang gen ka hiam cih leh kei pen hong ngai ing nong cih kul nawn lo hi. Nong ngaih lam thei a hong tenpih hi ta ka hih tak ciangin ah kei pen hong ngai ing nong cih bek hang ka lungdam nawn lo hi. Hih ka naute na itna zahzah pen kei nong itna in ah ciamteh ding hi ci se ka, kei hai lo maw. Amah i zite i cihte, a pualam pan ahih manin ah pasal in ah na zi sang na nu na it tuak, na it zawk tuak dan pen na zi thei in na lah dek kul ahi ve. Tua hi kei leh pen aman damdam ah hong geigei, hong geigei ding. Tua pen kul ahi ve. A masa in ah hong khauh cih pah ding na sak leh hi sam lo hi. I nu mahmah mawtaw nang ngai lua hi kei leng ka lai sai mi in ah na teeknu mahmah ci kei a, hiang ken bel haksa sa sam keng hong ci phot ahi ve. Tua hong cihte nang na nu kiangah kidawm in aw, hoih takin om in aw. Hih bang a nam peuhmah leh mo la nei kei ni teh, ta la nei kei ni teh, pai si ding ka hi uh na cih pah takte hua lama kuang sawm na lawmnu pen na nu hiuhiau in kizawh tuak ei, kizawh tuak ei. A tungah ken bel haksa sak, min bel na monu, na teeknu gilo luang cin, ken bel haksa sak khol kei sam ing hong ci hi napi in, tua teng na cih a zak takte bang pai kik ta mawk hiam cih leh, U Thang aw, ken bel thuak zo nawn keng hong pai ta. Tua hi teh hih tua a kisam pen kua hiam cih leh pasal kisam hi. Numeite nong nang bel i mawk in ah maw, ta bang i neih khit tak ciang a pen amah man kei ta i tak ciang a, nang a khauh pai pian peuh lecin nang hong zui ding hi lo le la, cihte na zite uh simmawh kei hong cih nai lo maw, kinak ngaih lo ding i cih nai. Hi lo, kingaihna thu limtak a hong hilh nuam hi zaw kai, mote na heh kei un aw. Na pasal nu na it loh teh na pasal in hong ngaih ding zah ngai thei lo, ahih lam pen nang thei lo na hi ve. Tua ciangah na pasal in hong ngaih ding zah ngaih theih nading pen ken tun hong gensak ding, dente niangtui hong tai un aw. Tua hi manin pasalte nakpi takin ah na pianna na nu mawk pen it bawl pha mahmah ding hi teh. Tua na nu tawh a kikhen thei lo ding na hih lam, na nu inn sungah hong pai takteh na tutna awn lian inla tusak lecin, na zi in zong nang mai-ah na nu hong pai takteh nang na dinkhiat sang amah a dinkhiat ding kilawmsa zaw hi teh, a tutna hong awn ding. Ei mi bel tua i pha pian lo mawk in ah, na pai khia dawh lai gelh nuam hi a, lenglang te hua pam lam khat ah na tu ding lo. Nute tutna, pate tutna khawng suan vavan mawk i man na. A taktakin en i nu na zahtak lo a pian, ei a sunga piang pan zahtak lo mawk i tak cianga a sunga piang a hiau lo hua lam pana sumbu kai lak khatin pen. Maw, Pa Paute sai a hi lak hi ven. Amah a pualam pana hong lut hi mawk ahih ciangin ah, nang na nu zahtak lo pi-a na zi in a zahtak kei le bel na zi in na tot nang thu om lo ahi ve. Nang tawh khit tanau zaw na hih ciang nang zahtak lo mawk na hih ciang na zi in bel a zahtak lo ding. Tua ahih manin ah innkuan kilem lo luate en leng a tamzaw pen pasal i thanemna hang hi kha thei hamtang hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nu pen kibawlpha thei lo hi. Bawlpha thei leng kei zong bawlpha nuam hi. Thu i gengen hang zong tun nute i thuai dan kong gengen a ka nu pen hong tho di lo mawk in ah. Maw, tua ahih manin ah kibawlpha thei lo hi. Tua ahih tak ciangin ah na pianna nu pen zahtak ding hi teh. Tua hi lel leh no nupa pen hih innkuan sunga zakhanna za thute leuleu pen kituhuai het lo khat hi bilbel ahi. A pualam zate pen midang in hong tuh thei, tuate me tam a nei zaw khat in party kitel lai bangin a me hong tam zaw peuh leh ei kia mawk in a dang hong kah ci dan hi in ah, innkuan sungate pen a dang in hong tuh thei lo ahi. Ko ang ka nu le ka pa hong sih cianga ko nupa pen oh ka tha a za ngah hi lel ahi. Tua pen leitung bup in a kankuat thei nawn lo hi lel ahi. Tua in a taktakin ah hih vaihawmna thu neihna cih pen ngaklah lo se kei lecin kuamah hong tuh thei het lo, ut het kei ta lecin zong na tun ding khat hi bilbel in ah, bangci dia ip la huai lua mah dawkdawk a vil kholhkholh zen kul lo lel ahi. Tua ahih manin ah nu na zahtak kei khak leh na khitui pen hong luang ding hi. Tua ahih manin ah nu zahtakna a kipan ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hih thu kong gen tak ciangin ah hong tawng nuam hi lo in ah hong thum nuam, mote tungah hong tokai nuam hi zaw ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. I ki-itna kikimsak ni. Pasalte in zi kong it mah bang un ah zite in pasal hong it le uh cin cih tua hong thum nuam ka hi. Ko pasalte in pen zite bangzah dongin ki-it hiam cih leh Zomi pasal khempeuh pen a sungte it a mindai vive hi a, tu phengphang hi den ahi. Hih takah tu khempeuh a tangthu na kankan lecin a kimnai a behten a sungte bekbek ci ci-a a mawhsak vive hi a, papi teng a kitu phengphang hi zen ahi. Tu phengphang te a dingpa huam kha lo thei ding. Tua hi takte tua a sungpa a kici pen kua hiam? Hong laivuan ding bang hi leng kilawm zen ahi maw. Tua ka sungpa uh a kici pen kua hiam? Hi ve zen ahi. Thu duh lo ning kisa. Tua ka sungpa uh i cih mawk pen nangma pa hi in ah nangma nu, na pianna nu le pa pen ko a dinga ka sungpa uh ka sungnu uh ahi. Tua ahih manin ah ko nu zong ci pah lel, pa zong hong cih pah, hong cihpih pah ziau in ah ngai lua ka hih manin ah ka behte bang uh heh zaw ven ahi. Tua pen nang nu le pa hi. Numeite in mindai, mindaina dangdang hau napi in Zomi numeite pen a teekte it lua mindai khat zong om nai lo vang lak hi. A dai lohna lam pan tak uh hi tua lam pen. Pasal khempeuh sungte it a mindai mawk ahih tak ciangin ah numeite zong teekte it lua mindai a vekin ahi ding deih hang, ahi zong a vek ahi zong nai pah kei zongin ah sawm a khat beek hong khia le uh cin nuam tuam lai ding. Ngaihsun dih ve, tua limtakin na ngaihsun lecin i nupa kal hong nuam tuam dih vaw, na ngaihsun dih ve maw. Ka sungte uh i cih pen nang nu le pa hi mawkin kong it lua ka hih ciang uh a ka behte bang heh zen hi in ah. Nang pen na tete na it luatna hangin na nu le na pa heh lo vanglak hi ven maw. Na nu le na pa in zen hong kawm zel ve ni cin, na tekte bibit ci sam kei ve te, ei zong na nu le na pa mah hi ve hang. Hong ci gamgam leh tua le innkuan nak nop di ven. Tu nang tua hi lo, na pai tak ciangin a nute hong ciah kik mai ning. Kamsi lua ing mate nu, kei bel sahang kam sungah lut kha hi mai ning. Vai. Tua hi tak ciangin ah hih pen limpha takin ah mote in hong ngaihsun taktak lecin, ka nute hong itsak un a kicihte zong kong lang genna uh hi zenzen lo in ah, ko zong no a lam deih tak a hong itsak. Kei bang tun ka inn ah Kawlphiah ven to lecin ka nuphalnu khat nam ding. Maw, a hiang ka sanggamnu khat nam lo di lai. Tua bang dan hi bang cih di a. Tua hi maw, ka hih takte tuni a ka thugen pen limtakin ah mote in hong khin khai lecin thulang gen hi zenzen lo ahi. I ki-itna kikimsak leng tua hi leh a nuam ding in ah, ko pen maivil cih tak a maivil hi mawk kei ka hi ve ua, pasal ta haksa veve hi aw. Papi khat pen a zawng lua zong hi sam lo, a dam lo lua zong hi sam lo napi in, a maitai ngei kei lo a, gum bebak a om den kei khat na muh lian leh thudang dot kul lo. A zi le a nu ahih kei a sanggamte kilem lo hi lian. Van gik lua. Si nuam hi mawk ahi tua pa. A nu in a limtaka a zi om loh kala na gen, Bawi aw, na neu lai-a khat bek hong sihsuah dek ing aw. Zan sagih mahmah kong zan hahpih hi a, tuna na pa la hong nusia khin a, i teek i vuai tawh no nupa in nong kep nong don ding uh. Na pa siangin a i tate om lai buang cia kei, tua tawh kihehnem a, ka khitui zong na pa sia ka luansak ngam lo ven mata bawi. No tua hih banga hong omsan ding uh a Thangpu a cihte a nu hi mawk ai cia Thangpu in tua lam a lungsim khempeuh pian ka zi pek mah pen mazaw tham ding ci lian a. A nun zawhpi a zo. Tua pen sun sungai. Zan hong tung leuleu. Khat nung kipan leuleu. U Thang aw, nang hong ngai ing na cih pong hang, na inn uah nong pi lel lo maw, nang a din bang haksa dei a, tuat di ve ken, ka nu ka pa, ka inn ka lo khempeuh nusia, ka beh ka phung kuamah het lohna, cikmah ka theih ngei het lohna, nang hong bel a nang kiangah hong pai kei veng, nang nong hong ngai ing na ciang no inn a om hi lel kei maw, ken kong ngai cih leh ka nu ka pa ka u ka nau khempeuh ka inn ka lo nusia kei hong pai veng. Hia kei bek om hi veng, u le nau beh le phung lam lo a, hong ngai ding nang bek om hi ve cin, nang nong ngaih kei sawnsawn le bel kei bel a man ka hi mate U Thang. A lungsim khempeuh tua lamah tu khin leuleu. Ngawk ahi. Tua ahih manin tua papi pan pen sun tung le a zi mawhsak, zan tung le a nu mawhsak. Tua takah a thukhen dan ding pen a khensan nading thei lo ahih tak ciangin ah pawlkhat in zu ne gawp a khualzin mang zong om hi. A awk lum nuam phial zong tampi om. Tua ahih manin pasal khat pen maitai zo ngei lo khat na muh lian leh kankan lecin a hang pen tua na hi nuam hi. Tua ahih manin a taktakin ah no numeite in thei lo mawk in ah, zan tak ciang na lawmpa kiangah, U Thang aw, zen hih bang peuhmah dei le ken haksa sa lo mahmah ing. Hih bang zen peuhmah pen leitungah ken mihing hih bang a om thei ding sa keng, na nu zen peuhmah pen bel kei gen lo, kam kei gial dem in thuak le zong thuak nop sa nai ken peuh. Ci na nang zan thapai a bila huau simin ah, aman zaknop mahmah a sa ding na sak leh, tun pasalte lungsim khat hong gen ding ka hi. Zaknop sa dek lo tua na thugen pen hong ngaih luat man bek hi in ah, zaknop sa lo ahi. Nang ama lungsim la mu lo na hih tak ciangah hiah bil pan thun thei thei in, a taktak a man a lungsim tawng pan bang kici dia la hi nu. Nu la kizong thei lo a, zi bel sam phei liatin muk tum phei leng pam lam tam lel lai te. Mak lel dia bang a ia cina. Na lawmpan pen, nang pen mak lel dia bang kici dia hi bang vive ka khantohna za ding ai kai le kei ta zo kei ve ning e. Mak dia bang a ia ci a ngaihsut laitak nang thei lo mawk na hih tak ciangah ken bel haksa sa mahmah ing. A lungsim mu zen lecin na lau ding dan. Tua ding Topan thupha pia ta hen. Na tua ci kiang na gilo luat sia sua mawk leh na lawmpa pen a nu le pan samsia leh thupha ngah kei leh khansih ding bang hiam cih leh nu le pa zahtak lecin bek na khansau ding Lai Siangtho in ci ciangah na lawmpan a nu le pa zahtak kei mawk leh hong khantom ding. Na lawmpa khantom le nang pen ei pau in bang a hia? Meigong a i kigaih ve. Nop tuak sawt kei ve, ken tuak kigaih lai. Tua mawk ahih tak ciangah tuni-in a limtakin a nute ni-in ah ngaihsun pha hi lecin na pasal pen i lua tawh ngaih naw san ne maw? Keima u pawlkhat bangin ah u lua aw, hi le ei pau ah u a cih bek pen hawm cun u lua aw. U Thang aw, keima u aw. Kei sam ve. Tua zah u aw, ngaih na aw, na va cih Pathian ah a zat theih liante na la hi maw? Tua i thung ven tua na. Tua bang a i thuai ding mi khat a pian nading dong a hong na khoi saksak a nu pen na zawi mit tawh na lawmpa ciang bek mu hi lo in ah, en suak lai in ah na lawmpa pan pai lecin en lai lecin huang teek khiukheu a kawng khawng a kul khiukheu zaw len piteek khat pen aw hi pa kilawm keima ngaihna hong pian nading a nang na kem na khoi cih pen na lawmpa na ngaihna zah tawh musuk zen lecin ko bang hong heh dek zaw len din zaw len teh i nu bebek nangmah mah i nu bebek kong ci uh a kul ding hi. Tua man numeite a gilo hi lo in ah musuak zo nang in. Pasalte in liah lo kha zen hi hang tua man pasalte kineusak ni i nu zong musak ta ding hi hang. Ei gol luang in ei ciang lo ka ma hong muai. A nung lama i piankhiat nadinga nu le pa zong musak ding hi hang. Topan thupha pia ta hen. Tua man ute naute tuni ah nute ni ahih manin ah ken nu nei lo hi. Ka haksatna khempeuh sut leng i vekpi in ah i khitui luang ding hi. Tua in ah nang na nu dam lai mawk ahih tak ciangin ah vantung ah Pa Pasian zong a lungdam nading pen na zahtak ding a na inn sunga nang pian nading a hong koihsak na nu le na pa na zahtak teh i Topa Pasian zong a lungdam ding hi bek hi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah nute ni ahih mah bangin ah a manpha i nu le i pa i lak kik thei nawn loh i nute na lap lai in ah a lungkim sa ding Topan thupha pia ta hen. I pu i pate in dahpakhuang deih mahmah uh hi. Tua dahpakhuang tangthu pen bang ci hiam cih leh dahpa in ah dawite tung pan a ngah khuang khat nei in ah tua pen a deih bangbang hi mawk ahi ve. Ei full ta ding bangin ah Full Gospel biakinn ding a huang le a inn a gol mahmah khat ping ci le huangpi khat le inn khat piang hi liang mawk ahi. Tuna Tanzung lut kul lo, American visa ping ci le visa khat leng hi liang ahi. Tua pen dahpakhuang kici hi. I tangthu a deihhuai mahmah tua dahpakhuang pen a dahpakhuang va zon ding hi nawn lo in ah tuni in ah dena ong ding i nute ahih kei leh i pate tungah tua om lai hi. Jakob le Esau in ah a pa uh teek lua kisa in ah kamvak hi ta, a mittaw in na sem thei nawn lo in ah kamvak ahih takteh a pa vak nuam in a nu teek a pa teek uh a vak nuam in ah Esau le Jakob hong kitawng in ah Jakob in vak kha ahih manin ah Esau heh lua in ah Jakob thah sawm hi. Thupha ngah nuam i cihte pen nu le pa khoi nuam in ah kitawng uh hi. Ei pen nu le pa vak nuam lo a kitawng. No a u zawi lo cin no ta huan a ke no i huan a ke huan no vak ding le. Ci mawk hi. Tua bang ding hi lo hi. Dahpa khuang na inn sungah om hi. Amau si ta ding tekta ahih manin ah a kam pan uh a a pusuak nu le pa i thuneihna tuni-in ah tawm khat hong gen nuam lai hi. En thu i nget ciangin ah, Topa hong pia ta in cih in kammal kizangin ah, tunglam ah, Topa kiangah kingen sawn hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah nu le pate i thupha piaknate i et tak ciangin ah in kammal pha lo in ah Topa in a vandaitui nangma tungah hong kiasak ta hen ci. Amau sung pan a a hih theih ding a neihna pen amau sung pan pia uh hi ta hi. Tunglam ah ngen nawn lo, bang hang hiam cih leh leitungah nu le pa zahtak lecin na khansau ding, tua vangliatna pen pate tungah nute tungah a omsa ahih manin ah Topa kiangah ngen nawn lo in ah tua ci hen a cih bangbang in ah i tungah hong piang hi mawk hi. Tua ahih manin ah na nu le na pa a sih khit teh kisik ding hi teh, kei zong kisik hi. Tua ahih manin ah ute naute, nu le pa a nei laite in hoih takin ah a dam sungin ah zahtak in, na teeknu limtakin ah zahtak in, kisik lo ding hi teh. Tua pen nang a ding hi lel mawk hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua na teeknu na zahtak, na itna zahzah, na lawmpa i khualzinna, a kumpi nasepna, a Pasian nasepna hong lawhcing ding hi. Bang hang hiam cih leh na lawmpa'n pen lungsim vangik nei nawn lo ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah kei zong tua kong pai ding in ah ka pa, kei pa si khin in ah ka pa note khat pen tun cina in ah ka khualzin kalin zong hong nusia mai thei hi. Ahi hangin ah ken a mai-ah khukdin in kong pai ma in ah amah pen amgawp tan zong a pau thei pah nawn lo hi napi in ah thupha kipiasak hi. Ka lu tungah khut nga in ah a cih theih zahzah hong cih pen nakpi takin ah ka lungkim in ah ka khualzinna pen lawhcing mahmah ding hi cih upna tawh kei hong pai hi. Ken ka nu le ka pa pen lamh nawn lo hi. Ka pianthak ma in ah nu kik nei in ah, ka pa sih teh ka nu kik un hong ciahsan hi. Ahi hang ka pianthak khit teh Jesu Khazih hangin ah ken thupha deih ka hih manin ah, tu laitakin ka nu kik pen keima kiangah hong om kik hi. Ken hong hoih in ci-in ah va fam ing, a mai-ah khukdin in ah ka nu kiangah thupha ngen ing. Tua pen kei a ka nu taktak om nawn lo ahih manin ah ka nu kik hi. Tua manin ute naute, no a taktak a nei laite hun nei lai hi teh. Tua ahih manin ah Topa hangin ah na teeknu mai-ah, ahih kei leh na nu mai-ah khukdin a thupha na kipiaksakna in ah na khantohna dingin ah lamzanna, mavanna, Pasian hauhna na ngahna hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tua na hih kei leh kei zong la phuah kong kipatna pen bang pan hong pai hiam cih leh ka nu le ka pa a sih khit ciangin ah nu le pa kinak ngaih lua mahmah. Kei bang ka pa dam lai-in ah tawmkhat, sia gawm man, piat gawm man ka hih tak ciangin ah ka pa khasiasak man hi. Tuate ka pa si hi. Pa om lo hang phamawh kei a ci pa hi napi, pa hong om nawn loh takteh kinak ngaih mahmah mawk ahih manin ah ka lungsim tamzan lua mahmah ahih manin ah tua pan ah nu le pa ngaihna la ka phuahphuahna panin ah la phuak mi khat a suak hi. Tua ahih manin ah nu le pa om loh khit i cih pen baih lo hi. I lungdam ni, i dah ni in ah a vekpi in ah ei a ding pen kah ding lo ngal a dang om lo hi. I haksat ni in zong i nu le i pa kingai in kikap hi. I lungdam ni in zong ei sang a lungdam zaw ding nu le pa om leh hihte a ngak lo hi a, a muh nop hi ta zen a, a tate in hih bang thupha ka san uh, nu le pa nunuam nusia in teh, ahih kei i tate hong piang, a min hong phuah kul ta. Min phuak nuam lua mahmah nu le pa om napi in amau om nawn lo ahih teh en phuak thei lo pipi in a min ding i gel takteh gel tawm kul lo a phuahsa a nei a phuak nuam pha mahmahte om mah ding a i cih ciangin ah i nuamna nangawn khitui luanna suak hi. Tua ahih manin ah nu le pa a nei lai na hih manin ah thupha na dawh nang om lai ahih manin ah a dawh siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah nute zong hong thum nuam ing, ka tawpna dingin ah nute tungah kong thum nuam hi. Nu pawlkhat in ah, bangci dia, nu ahihna za pua zo lo hi. Nu dinmun ah cih pen thuak zawh kul a, migit kul a, i ta i note ei sang nau zaw in hai zaw ahih manin ah a mawhna uh maisak kul hi. Tua za pen a pua zo lo nu tampi tak, teek tampi tak i gam sungah om hi hang. I mote gamsam in ah, i tate gamsam in ah, ei le ei a kisamsia i hih lam phawk lo in ah, kamkha a zangkha tampi om hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah, nute in zong kong thum nop in ah, na monu na mawhsak det kei pen na ta na it zah in na it hiam cih nang le nang na kidot dingin ah nute tungah zong thum nuam ing. Na ta pen nang na uk zawh khol lo hi in ah, amah nungak a va hehheh le nungak no khat hong ngah bilbil in ah zi hong nei hi. Teek gilo vang lo bang ci leuleu hiam cih leh, a ta pen a ngeina nitak hong tunte an om lo maw? An bel teng hong in a suih man teng suih in a lot man teng a lawng a kitom den a hang gamgam den. Hi napi in ah phawk nawn lo thei mawk hi. A zi a ngawh thei pawlkhat om hi. Kei bang ka punote khat a ngongtat mahmah khat om in. A zi neih ma zong a nu pen ham giapgiap a ci thei khat om ahi. Mah hang pahpah ci a nu pen dah lua. Ka laisai vai tung gilkial sa lua hang sang tung phei pai ciang a nu dah siang teek ken an na huan nai kei kha mawk veng e. A nu in ci a nu dah lua. Heh luai tak ciangah huan thuk pah mawk a. Tua nak manlan ni ve. Huan thuk. A ngongtat phadiak mi kiom ai. Tua banga zu khawi nek takte an nawi kiduh lo lan a hul vek a kiduh hi na. Khat vei a nu in na nawi khat ci ciat leuleu ai. Tong pai leuleu in a dah lua nu aw bawi. Ken i an na nawisak lo kha mawk veng e. Dei dai den ke an nangawn tu dong a huan thei nai lo. A hul ding na deih le an tang na khah man a tui dui. Na khul leuleu ding tua dong. An tang khah man a tui dui. Pasal pawlkhat tua bangin a ngongtat den kei. Ta pawlkhat pen a nu in a neu a kipan thupha pia lo ahih manin a tua pen a ngongtat pen in a zi hong nei ta hi. Aman a zi a nei a ngongtat khiam zo lo. A ta pen a ngei ma ngei hi napi in hong ngongtat takteh huan thuk a cih takteh an tang na khah man a tui a cih tak ciangin a ka ta pen a ngei in ngei lai hi ci nuam lo in a ta zong lo lo zen in Nuam mah e, Dim Za Sing nong bawl dan. Ci mawk in a. A zi min lo thei pong mawk pawlkhat om hi. Nang a neu a kipan na pattah zawh loh khat pen nungak no khat in a, a tangval khit ciangin a, ama thu in bangci pattah zawh mawk ding tua ahih manin a, nute in zong ei ta i phatan thei lo in a, ei ta i lungtang thei lo in a, a piang a sia khempeuh i monu lungsim bibit i ngawh takte tua pen innkuan sungah kilemna om thei lo hi. Tua ahih manin a nu cih pen mo sangin ta sangin a, a za lian zaw ahih manin a, a za lian semsem ten za ngaihsut kul a, maisak kul a, hoihtakin a kepsiam kul hi. Tua ahih manin a nute zong ei le ei kisamsia in a, i minam ci tawm a i om loh nadingin a, i mote pen i tate zah mah in a mu in a, i tate in siam lohna pen khut ngai in a thupha pia a, a maisak thei dingin a nute khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a tuni a kong thugen pen a masa danin a nai nih derek gen nawn kei ni in a, tua teng na zui le uh cin zong khan sung khat a sikkhop mahmah ding hi in a, kong gen sung a sawt lo hang. Na khinkhai pha kik inla, pasal khempeuh a sung thei it a mindai mah a, bang dia kei pen ka pengnu it a mindai thei mahmah lo ka hiam cih pen na ngaihsunsun lecin, ka lawmpa'n pen kei sang hong ngai zaw maw kei cih pen mu ding hi teh. Tua na muh tak ciangin amah na lawmpa limtakin ngai taktak lecin, ama pianna a nu le pa pen nang nu le pa banga na bawl ding pen nang a dingin a vanggik nawn lo ding hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin a Lai Siangtho in khapna tawh kizomsak in a, i ngah ding pen leitungah nuamsa ding, i khan zong sawt ding hi. Halleluiah. Tua manin a ute naute, tuni in a nute ni ahih mah bangin a, nu a it siam, a zahtak siam dingin a, mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat peuhpeuh mimal a cihna hi lo in a, i vekpi a dinga kibawl phat nadinga a hoih dingin a kong gen hi in a, a taktakin